Yaqta'ka. Bâkto jârèya padâ bân peddhâng. Mon bi' bâ'na ta' dhuli ètolghâs bâkto jârèya, jârèya sè nolghâs bâ'na. Rèng mangkèn mosèm carok, na. Ghulâ bânta'a peddhâng. Bânta arè' polana rèng ko-angko. Bânnè, na, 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 neng. Ta' osa but-sebbhudhân orèng la tadâ' omor. Wis. Ka'dinto, dhâddhi empèyan nèka mon ta' megghâ' dâ' ka bâkto, mon ta' ètolghâs bâkto, bâkto kènè' sè nolghâs. Apa maksudnya? "Idza amsaita fala tantadhiris sabah. Wa idza asbahta fala tantadhiril masa'a." Pon, ghânèka pon kesimpulan akhir, makè pas molè nyaman nèka pon. Bilâ ampon la maso' sore, jhâ' tè'-dântè'an ghu-lagghu. Bilâ maso' ghu-lagghu, jhâ' tè'-dântè'an sore. Bilâ nèng è sore sampèyan terro maca sholawat, dhuli maca, tako'-tako' ta' dâpa' ka ghu-lagghu. Bilâ sampèyan nèng bâkto ghu-lagghu terro maca Yasin, dhuli baca, tako'-tako' ta' dâpa' dhâggi'. Begitu terus. Tako' ta' dâpa', tako' ta' dâpa', tako' ta' dâpa'. Bâdâ bahasa polè nèka, dâri seorang motivator, Guru. Napa? Kesempatan tidak akan pernah datang dua kali. Bilâ la terro, patèrès. Tako' bâdâ sè dâlluwân. Nah, gini kan? Paham kan? Ya, pon. Ngèrèng kalangkong. Kaulâ ana' bilân sè partama kassa', bâkto èonjhâng partama, ana' kaulâ nè, "Dâ' remma, Pa', nèka laju kemmè. Nèka la anu, Pa', nèka kaulâ laju rèng sabhârâng kè' tabu' ju kemmè. Dâ' remma pola apa burung, Pa'? Pola apa burung, pola anu, Pa', sènè." Ghellâ' ngoca'. Dhuli ladhinè. Masa ka'dinto, Pa'? Tako' dâ' rèng ngonjhâng polè. Mon pas anu, Pa', mon pas anu, Pa'. Ghi, mon pas anu, mon pas anu, padâ bân engko' entar jhâlânan ka Jember, Cong. Ghi' ta' berangkat engko' la ngoca', "Engko' dhâggi' akemmè è dimma? Engko' ngakan è dimma?" Ajârèya lesso ghi' ta' berangkat, Cong. Lalakan mangkat. Akhir pas ghellem, ghellem. Iyâ, wah, matero mangkèn. Sapanèka jhughân panjhennengngan. Bâdâ kasempatan mangkèn dhuli laksana'aghi. Tapè ghânèka mon urusan bhâghus, mon urusan jhubâ' jhâ' matowa sampèyan. Pong bâdâ kasempatan. Kejahatan itu baru terjadi bila ada niat dan kesempatan. Ada niat, tapi kesempatan tidak ada, kejahatan itu tidak akan terjadi. Kesempatan ada, tapi dia tidak punya niat, kejahatan tidak akan pernah terjadi.